hai sanja jora eba 11ta tamwi tongo. Program paikha, tinini je TTAADC bai luajijak Tripura Idol Season 2 Grand Final, final bisingtwi tabuk jotono jar jar sokrapno yachagwi eba khe yapharikha. Nugwi mankha na ani samkhurio takhuk belaino rwchap kwrwng, takhuk Ananto Jamatia. Tini bono nukha norok, first round simi nugwi phaikha na. Phiyaba tini khe bo je tini final bisingtwi bo second o mankha. Haino hai bo bai kisa kok salainai, kok kwrwngnai chini habano khe tei puila lamsogo swngcharni habano. Omo hai ma tongkha tini je norok je participate, final o je norok tangkamo badailaimani bisingtwi nwng omo hai ma tongkha tini? Belai khe chengmani simi jora excited kheno ma tongo. Mane tak jora tei ang bisa chang haiya ko je ang winner o kaisa borok chongjak kha hinwi ang bisa chang haiya. Nono to theater o no je khlaijak mani aphuru to nono nukmani nwng fourth number na? Abo fourth number ede. Fourth number tongmani tini second round tamo khe thangkha nini, kunu second round no go nwng kwplai wngnai hinwi kunu wadi wansuk? Kwplai wngnai wngya, bono totally ang wansukjakya. Haiphano ang ani best perform khainai hinwi ang wansukjak. Je ang semi final round ang fifth place o phaimani. Je theater round hwnkhe eighth place o ang tongmani. Je gala round hwnkhe ang second position o tongmani. Haiphano tini ang kuno first ba second ba third omono twiwi ang kuno wansukjakya. Ang sudu ang best perform khainai ani self satisfaction ni bagwi bo wngkha, plus ano je khwnai tongnai ani audience borokni bagwi bo wngkha hwnwi ang best perform khainai hwnwi ang tini. Belai no hambai, khna kana je takhuk tei bo kuno wansukmung no borok kuno wansukya tini second omo khe mannai hinai. Haiphano je lukurok bo nono bwswk support khai? Belai kheno support khaibai joto no ang je sima jora tei para digi rogo bo haino ano para digi ya sani joto jaga o jara ano khwnai tongnai rok borok joto no ano tini support khai. Age bo khaiwi no tongo, age bwskango bo khaiwi tongo hinwi ang bo thani koi. Belai no hambai, takhuk ni khuktwi khnakha. Bo haste lukurok koikha je omo hai kheno bo je bini swrwngmungni bisingtwi no omo hai khe swrwngwi thangna bagwi je haste o je sikla sikli tongnai rokno omo hai khe norok nai tongo.